शबे बराअत यानी नजात की रात, इसमें अज़ाब कब्र से छुटकारे की रात, कुफ्र पर खात्मा होने से छुटकारे की रात, बुरे खात्मे से नजात की रात, नज़ा की सख्तियों से नजात की रात, अज़ाब कब्र से नजात की रात, अज़ाब जहन्नम से नजात की रात, दुखों और मुसीबतों से नजात की रात, हर तरह की आफात और बलियत से ये नजात की रात। और इस रात जो है ये किस्मत के फैसले सारा साल आइंदा क्या क्या इसके साथ होना है। Her yer ihtilaf, şer ve istila, bence bir liman. Gerçekte kitapta yazılı bu Kur'an. Dur bak burada flow mus'ab, anlatır hak kitap, yalan ve hakikat, cabası tarikat. Sana yobaz derler, böyle olmaz derler, onlar gibi düşünmedikçe çoban derler. Biz Müslümanız, düşüncemiz hüsnü zandır, bak istediğin güçle saldır. Biz Rabbe müptelayız, işimde Allah, elimde Allah, zikrimde Allah, fikrimde Allah, aklımda Allah, aşkımda Allah, aslında Allah, kanımda Allah. Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Benden bir davet, nefse ikamet, hem de tek çare. Bu hayat imtihan, şeytandan intikam, sayısız iltifat. Güvendiğin dağlara kar yağar bak ancak Allah asla seni satmaz. Düşünce kalkmalısın, şükürle kalmalısın, desin hep kalp atışın. Günahla isteyenler, daha gençsin derler. Bu hayat basamakları, çürük merdivenler. Senden bir istirham, devamlı istiğfar, gereken irtibat. İşimde Allah, dilimde Allah, zikrimde Allah, fikrimde Allah, aklımda Allah, aşkımda Allah, aslında Allah, kanımda Allah. Hasbi Rabbi Cellallah.